Daadam biɛhigu puuni, dabiɛm dibaata shɛli m-beni ka di yɛn paagi o ka di ka lɔɣibu. Afanim yɛliya, Ninsal kumdali, ninsal gballi kpɛbidali yuŋ, ni ninsal ni dɔni naai, malaikanim ni kpahi neeg a n-yɛn pila bɔhisi bɔhibu a ni daa niŋ shɛm dunia yaa ŋɔ zuɣu. Afanim yɛliya ni ti nya gbala ka di fɔhi duya maa, dabiɛm be din ni. Gballi puuni, zimsim beni. Gballi puuni, tulim beni. Binshɛɣukam be gballi puuni. N yuli m-booni Abɔrmahim. Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba zaa gaŋdu. Sokam kurita, ti yaa kuri bahina. Ti yaa salinla ti salinli, ka salinli maa yuli booni gballi. Di zuɣu m mabia, bilinliŋ maa pilimi, Injianim piligi li ka tulim maa yina. Ti ni niŋdi a ni bɔri shɛli maa, doli ma ka ti yaa piligi filim ŋɔ. Fifth October 2024, Pikona Gardens. Abɔrmahim yaa kpɛrina ni filim tulli din title booni Gballi. Mabia, a yi bi yaagi n noli yɛla, a mi Abɔrmahim ni niŋdi shɛli Dagbaŋ movie industry puuni. Ti a bɔri ni yi kpɛna nti sɔŋ ti ka ti piligi filim ŋɔ zaŋ ti nya Gballi Abɔrmahim movie maa. Ayi, ka n ko m-be filim maa puuni. Afa Shani Minister o be filim maa puuni. Kpɛhinli ka naan che Dagbanli filim headmaster tinim ʒiriba. Di zuɣu dundɔŋ ŋɔ maa ti yaa n-yooli ti niriba ka sokam zaa kpɛna.